Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tarjumaye Quranor tamam mashayikh, asatiza, ahbab, asdiqa, aizza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Adiya Suratul Shuarar 5 lombor dorosor yián 1 lombor kilip. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. واجعل لي لسان صدق في الآخرين. واجعلني من ورثة جنة النعيم. واغفر لأبي إنه كان من الضالين. Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Shuara mazé Musa alaihis salatu wassalamor wakiare boyan gorí, Ibrahim alaihis salatu wassalamor wakiare boyan goijjé. Ab añára Ibrahim alaihis salatu wassalamor wakiare cúru óite ahéri foijjonto saidde óile, ennor mazé hoyek kisimor cizoré dahá za. Ekkán óilde ki, واتل عليهم نبأ إبراهيم, 69 lombor ayatot loiyóre, فإنهم عدو لي إلا رب العالمين, 77 lombor ayat. E Allah subhanahu wa ta'ala ayat inor mazé Ibrahim alaihis salatu wassalame nizor mushrik koumor shirki akaid ziín asé híinoré sabit gorí, híinoré batil goijjé, ítarar batilor dolailoré boyan goijjé, ítarar akaide batila iínor batil de yíanor dolil boyan gorí, e Allahu subhanahu wa ta'alar rububiyotoré sabit goijjé. فإنهم عدو لي, e hítarar mabude batila, ar zedún niki ar abede batil asé, batilin asé, e hítara beggúlun Ibrahim alaihis salatu wassalamor ducmon hoiyóre tarar batil akaidar ki goijjé? Ba ebtal goijjé, إلا رب العالمين, yíanor mazé Allahu subhanahu wa ta'alalla rububiyotoré ki goijjé? Sabit goijjé. Kiyá? E touhid hoóde yían nofi adde esbat loiyóre sabit ó, otoba esbat adde nofi loiyóre sabit ó, ziyán onoráttu ki no, pucida no, ziyán onorá beggúne zano. 2 lombor, الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين, ennán tuite loiyóre, والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. Eddúr foijjonto inor mazé Ibrahim alaihis salatu wassalame Allahu subhanahu wa ta'alalla touhidor esbat goijjé ar mabude hakikir sifot ókkol nizor sáñte hás goríyore ki goijjé? Sabit goijjé. Ziyán niki الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين. Beggún nizor ikká nisbot goríyore ki nisbot goijjé. Tóile ennántun Allahu subhanahu wa ta'alar touhid sabit óiye. Ar Allahu subhanahu wa ta'alar sifat sabit óiye. 3 lombor, e 83 lombor ayat óite loiyóre 89 lombor ayat foijjonto. Yíanor mazé Ibrahim alaihis salatu wassalamor dua ókkolor bútore kessú dua ókkol zikir goijjé. 4 lombor, وأزلفت الجنة للمتقين. 9 lombor ayat óite loiyóre, وإن ربك لهو العزيز الرحيم. 104 lombor ayat foijjonto yíanor mazé duwá koum, mucrik adde mumin, itarar ukhrowi anjamoré boyan goijjé. Ab ehón añára aiyí aziyar dorósor foóila ayat óilde ki, رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. Ibrahim alaihissalatu wassalame Allar hañsé dua goródde, رب هب لي حكما, ó añár Rob, هب لي حكما, bokcíc goró añáre حكما, hékmot, وألحقني بالصالحين, ar añáre cámil goró salihinor fúañti. Tóile ehón añára aiyí Ibrahim alaihissalatu wassalam Allar hañsé dua gorédde, hékmotor dua. Tóile ennántun hékmot, hukmanor maána óilde ki, ilman. Tóile ambiya ókkole ebtedai nobuwotor mazé zodi se elómor zodi se sual gorédde óile, hé woktor mazé hukmanor, hukumor sual, elómor sual gorédde hé woktor mazé elómottú murad óilde ki, nobuwot. Zendilla e Suratus Shuarar uoror ayator mazé Musa alaihissalatu wassalame formaiye, ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين. Ennántun nobuwot murad. Kiyólla ebtedaye nobuwotor mazé lofzó ibá aiccé de hétolla. Ab zodi se hukman ibáttu dusára, elman ibár dusára murad óibo de, misdak óibo de, zodi se asnaye nobuwotor mazé ódde óile hé woktor mazé, أي علما كثيرا وفهما صوابا. Yáni beci elóm, أعرف به الأحكام والحلال والحرام. Yáni beci elóm ziín loiyóre ahkame, ahkam ar hálal ar háram, iín aññí forisoi gorí fariyum. وأحكم به بين الناس. Ar ziín loiyóre maincór dormiyanor mazé fáisala gorí fariyum. Kiyá? Ennor mazé Ibrahim alaihissalatu wassalam uoror ayatottún nobi ónor fore dua iín gorédde yían dahá zar. Hétolla ennántu murad óibo de ki, hukmanor misdak óibo de ki, elman. Ze elóm loiyóre ahkame córaye, hálal ar háram, ar ziín loiyóre manúic ókkolor dormiyanor mazé ki gorí fare, fáisala gorí fare. Yáni Ibrahim alaihissalatu wassalam Allar hañsé ziyadote elómor sual gorér, ziín loiyóre beci beci amolor toufik ó nizottú ó, ar nizor ummotottú ki fore, fáida foóñse. وألحقني بالصالحين. Ar Ibrahim alaihissalatu wassalame elómor fore amolor mazé kuwot aiyé de, amol kamel ó de, kamaliyotor amolor mazé kamaliyot aiyé de kuwot yíanoré ki gorér? Yíanoré dua gorér. وألحقني بالصالحين. Kiyá? Elóm hoóde yían amolor mazé, e salihin hoóde ibá yían óilde ki amolor sifot. Kiyólla Allah subhanahu wa taalar ahkamore mani, Allaró naformani zodi se sader no dóile, tóile híbare salihin en hoóde. Salihinottú murad óilde ki ambiya de mursalin ennántun. Tóile Ibrahim aláihissalamor duar motolob keén óiye? وألحقني بالصالحين. Allah, tui añáre cámil gor, añár ikhwan ambiya de mursolinor sáñti. Yáni bec amolor toufik de, ze amol loiyóre añí ambiya de salihin loiyóre, mursolin loiyóre ki ói fari, lahek ói fari. واجعل لي لسان صدق في الآخرين. واجعل لي لسان صدق في الآخرين. Dusára duar mazé Ibrahim aláihissalatu wassalame Allare hoódde ki, واجعل لي يا رب، واجعل لي, ar gor, añálla bóli, لسان صدق. Lisan, lisanor lugowi maana, ziyán loiyóre añára ki, ze ala loiyóre añára hotábattára hoói. Lisanor aró bout maana asé. Sidikinor maana óilde ki, háñsa. واجعل لي, ar gor, añálla bóli, لسان صدق, eén lisan ziyán háñsa, eén zuban ziyán háñsa, في الآخرين. Badottú aibó de híinor mazé. Toi lisanor bout maana asé. Allahu subhanahu wa ta'ala, وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. Ennor mazé yó lisanoré zikir goijjé. Héndilla. Tóile, وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. Ennantú koumor lisan mani koumor zuban. Héndilla ar oinno ayator mazé Sura Tahar, Sura Qiyamar ayat, لا تحرك به لسانك لتعجل به. Ennantú lisanottú murad óilde ki, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor nutkor ziyán ala asé yían. Tóile ennantún واجعل لي لسان صدق في الآخرين. E lisana sidikinor maani óilde ki? الثناء الحسن، الذكر الصدق، الذكر الجميل. Yáni añár bála taarif, taariforé ki gor? Añár bála taarif fán gor. Baadottú aibó de híinor mazé añár zikrul jamil, bála zikir ziyán asé híin, yían baadottú aibó de híinoré gorí de añálla bóli. Allahu subhanahu wa ta'ala arek ayator mazé formadde, Sura Ankabutor, بسم الله الرحمن الرحيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب. E Sura Ankabutor 27 lombor ayator mazé Allah subhanahu wa ta'ala formadde, ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. أجره في الدنيا, Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahim alaihissalatu wassalamore duniyait táite yíanor ajor di giyé. Íbar zikir jomil ki asé? Zikir jomil Allah subhanahu wa ta'ala gorí diyé. Yáni, ووهبنا له إسحاق ويعقوب, añí bokcíc goijjí Ibrahim alaihissalatu wassalamor Ishak adde Yakub, وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب, añí Ibrahim alaihissalatu wassalamor zurriyotor mazé nubuwot adde kitaboré raikkí, وآتيناه أجره في الدنيا. añí Ibrahim aláihissalatu wassalamore di, íbar ajor duniyar mazé, وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Tóile Ibrahim aláihissalatu wassalamor ze dua goijjé Allah subhanahu wa taala dua yíanor kobul gorí, yían íbar hókkor mazé kobul goijjé. Héndilla dusra ayator mazé, إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. Tóile e dua óilde ki Ibrahim aláihissalatu wassalamor dua yían kobul goijjé dé yíanor dolil. واجعلني من ورثة جنة النعيم. واجعلني من ورثة جنة النعيم. Ar yárfore Ibrahim aláihissalatu wassalame duniyair dua, duniyair mazé, duniyair cizore magonor fore, ehón Ibrahim aláihissalatu wassalam ahérator daimi neemotor dua Allar hañsé gorér. واجعلني من ورثة جنة النعيم. واجعلني, ar añáre gor, من ورثة جنة النعيم. Waratha, warisunor jama. Zene niki kafer, kafaratunor jama, saher, saharatunor jama. Ennor mazé waratha iba warisunor jama. Yani sigaye fail. واجعلني, ar añáre gor, من ورثة جنة النعيم, neemot wala jonnotor warisinor bútottu. واغفر لأبي إنه كان من الضالين. Sair lombor dua gorédde Ibrahim aláihissalatu wassalame, واغفر لأبي, ar maf gorí de añár bafore, إنه كان من الضالين. Kiyá? Añár baf íba gumrár bútore, íba gumrár bútore, gumrá ókkolor bútore. واغفر لأبي, ar maf gorí de añár bafolla, añár bafore, إنه كان من الضالين, becók híba gumrá óiye de híinor bútottun. Te ennor mazé ekkán sual foribó. Allahu subhanahu wa taala Ibrahim aláihissalatu wassalam nizor baf kafer asé de, gumrá asé de halotor mazé nizor bafor mogferotor dua gorér. Halake oinno ayator mazé, Suratut Toubar ayator mazé, ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. Tóile ennor mazé mucríkin ókkol, kuffar ókkol hítara e kafer de yían zahér ónor fore, ما كان للنبي, yani jayes nái nobi ókkololla buli, والذين آمنوا, ar uitará zará iman ainné, أن يستغفروا للمشركين, mucrík ókkololla buliyóre istigfar gorónnan, guná maf sónnan ki nái, jayes nái. ولو كانوا أولي قربى, zodiyó mucríkin híin kiyór bútore óileyo, nizor koribi rictadaror bútore óileyo. من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. Ítara ashabe jahim de yían zodi se zahér ói giyé de óile, hé woktor mazé ítaralla istigfar gorónnan honó nobilla ar honó mumin ókkololla ki nái, jayes nái. Tóile ennor mazé Ibrahim aláihissalatu wassalame nizor baf ziba gumrár bútore íballa keéngorí dua goilló? Tóile yíanor hoyek juab óit fare. Ekkán juab óilde ki, ennor mazé Ibrahim alaihissalatu wassalame dua goijjé dé, e mogferator ziyán sóbob asé, sóbobore zikir no gorí, direct mogferatore ki goijjé dé, zikir goijjé dé. Yáni, "Wagfir li abi", añár bafor gunáre ki gorí dé, maf gorí dé. Yáni, añár bafore hédayot dé, ze hédayot ki mogferator sóbob. Ennor mazé mogferator ziyán sóbob asé, yíanore zikir no gorí, tóile Ibrahim alaihissalatu wassalame direct ziyán mogferot asé, mogferotore ki zikir goijjé dé. Tóile yían ekkán juab óit fare. Kiyá Ibrahim alaihissalatu wassalamottún acá dé nizor bafe ki goríbo? Islam kobul goríbo. Tóile Islam kobul goródde óile íbar guná hátá beggúlun maf ói zaibo, zene ki al-Islamu yahdimu ma kana qablahu. Islame yar agor zedún guná asíl beggúnore ki gorí féle? Nistó nabud gorí féle, borbad gorí féle. Ar dusára juab óibo dé, e ziyán mucrekin ókkololla bóliyore mogferot no saibar hukum aiccé, e hukum yían nazel óibar age Ibrahim alaihissalatu wassalam nizor bafolla ki goijjé dé? Dua goijjé dé. Héndilla ekkán juab óit fare. Arekkán juab óit fare, no, Ibrahim alaihissalatu wassalam nuzule hukum yíanor fore ki goijjé dé? Hukum e mucrekin ókkololla estegfar gorónnan mana dé, hukum yían nazel ónor fore dua goijjé. Kintu Ibrahim alaihissalatu wassalame hukum yían nazel óibar age nizor baf loiyóre wada goijjíl dé, zeéñtte nizor bafe Ibrahim alaihissalatu wassalamore e fattór mari, e ki nam bóli hoó, azabor adde, azabor dómki ókkol diyé. Hé woktor mazé Ibrahim alaihissalatu wassalame ibá mumin háisiyote, nobi háisiyote ki hoiyé? Qala salamun alaika, saastaghfiru lak, saastaghfiru laka rabbi, innahu kana bi hafiya. Suratu Maryamor 47 lombor ayat. Te ki hoiyé? Hóde aññí onolla salamoti ók onor uore. Yián Ibrahim alaihissalatu wassalame nizor bafolla dua, ki nam gorí, nizor bafore, bafolla dua gorédde. Saastaghfiru laka rabbi, tuáñr uore salamoti ók. Saastaghfiru laka rabbi, aññí ankorib tuáñlla guná maf saiyum añár Robottú, innahu kana bi hafiya. Kiyólla becók añár Rob añár uore bicí Rouf ar Rohim. Toi Ibrahim alaihissalatu wassalam zettót mane nizor baf loi ki goijjé, wada goijjé, e ifai wada, wada yián fura goríbolla bóli, e nizor bafor mogferotor dua goijjé dé kiyá? Wada kélafi gorónnan, yián munafekor alamot. Tóile Ibrahim alaihissalatu wassalam nobi, íballa yián no sáde, Allahu subhanahu wa taala híballa bóli, hénnar mazé cisí yiánore ki jayez di raikké. Hétolla Ibrahim alaihissalatu wassalame e nizor bafolla dua goijjé dé. Ar ekkán juab óit fare, tóile Ibrahim alaihissalatu wassalam nizor bafor dawotor fisali zettót mazé asé, to Ibrahim alaihissalatu wassalamottún towakku ar acá di ki nizor baf iman aníbo dé. To Ibrahim alaihissalatu wassalame nizor bafolla dua goijjé. Zettót Ibrahim alaihissalatu wassalamottún nizor baf loi bicí Hujjatbazi, endilla hewar, lamba hewar gorónor baade zana óiye nizor baf ki iman no aníbo de yían. Tóile Ibrahim alaihissalatu wassalame e dua gorá ki gorí di félaiye? Cúru di félaiye, ziyánore e Suratut Taubar 114 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala formar, وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. E Ibrahim alaihissalatu wassalame nizor bafolla ze ekkán niki istigfar goijjé, yían ekkán Ibrahim alaihissalatu wassalam nizor baf loi wada goijjíl de, yíanor benar uore goijjé. Zettót mazé Ibrahim alaihissalatu wassalamottún zana óiye, zahér óiye, e nizor baf iman no aníbo de yían. Hétunor mazé Ibrahim alaihissalatu wassalam tabarra'a min, nizor bafottún baraat zahér goijjé, át tuli félaiye. Arekkán kilibor mazé aiyí.